Hey, hola, hola amigos, ¿qué tal? Bienvenidos otra vez a un nuevo video, aquí a su canal del acumulador. Me da mucho gusto traerles un nuevo video. Muy bien, ahora lo que vamos a ver, como vi que un video que hice anteriormente tuvo bastante apoyo, lo que era de cómo diferenciar un control de la PlayStation 4 original a un copia o un réplica. Eso tuvo bastante apoyo, entonces ahora decidí hacer uno para el PlayStation 5. Sé que hay varios que ahorita pues ya adquirieron la consola. Entonces, probablemente quieran comprar un control, ya sea de alguna página de internet, alguna tienda como Amazon, Mercado Libre o eBay. Entonces, pues, para que se fijen en estos pequeños detallitos y pues evitar que me los estafen, ¿vale? Pues vamos a comenzar con viendo la caja. Este control pues yo lo compré en Liverpool. Yo la verdad pues siempre les recomiendo mejor que compren en tiendas físicas, ya que pues obviamente la experiencia de lo personal siento que es un poquito mejor. Puedes ver mejor, bueno, los diseños que tienen. Ya sabrán que este control tiene varios colores. Tiene bueno, para mí los más bonitos es el morado, es el azul, el rojo también está súper cool. Y pues obviamente es el típico blanco. El azul para mí no es muy bonito. Pero bueno, todos los controles están, la verdad, para chulearlos. En lo personal, pues yo me incliné a comprar un control negro. Siento que pues un control de PlayStation también clásicamente siempre tiene que ser negro, ¿no? Y pues este totalmente negro, la verdad, se ve súper cool. Se ve muy elegante. Un negro mate, la verdad, se ve muy, muy cool. Más que nada por la luz que refleja el control. Siento que hace un contraste súper chido. Estaba entre este o el morado. El morado también, la verdad, está muy bonito. Yo siento que en un futuro, si me aloco, tal vez llegue a conseguir los demás mandos de los demás colores. Pero bueno, vamos a empezar. Como podemos ver, aquí tenemos la caja, la cara principal de la caja. Aquí dice PlayStation, dice Sony. Tenemos un diseño de lo que sería el control y el color que es. Y pues tiene la caja como un difuminado donde sale aquí la X, el cuadrado, triángulo y el círculo, ¿ok? Y aquí ya está como que la descripción, que es un DualSense, control inalámbrico para PlayStation 5. Pues en la parte de aquí arriba tenemos el ganchito, donde pues, normalmente los cuelgan. Y pues la caja no trae nada más que el sellito de seguridad. Este ya lo abrí, la verdad sí no me pude contener. Y quería ver cómo se veía pues ya tenerlo de forma física, ¿no? En la parte derecha de la caja pues aquí tenemos mugre. Aquí también se asoma el reborde de lo que es el cuadrado. Aquí podemos ver la X. El diseño de la caja está muy cool. Y aquí dice hardware compatible con PlayStation 5. Y el logo de Sony, bueno, de PlayStation. En la parte de atrás, pues también tenemos ahora sí que el sellito de seguridad. Nuevamente el color del control que tenemos por delante. Aquí va a estar. Y aquí se identifica, bueno, la descripción del control, lo que nos va a servir, lo que trae. Lo trae en diferentes idiomas. Aquí trae la etiqueta de importación. Y pues las descripciones, las garantías, para qué nos sirve y todo eso. La verdad, pues este control se me hace de los mejores que hay en el mercado. Y no es porque me guste mucho la marca de Sony. O sea, sí me gusta, pero yo también tengo lo que es Xbox. He jugado también la Nintendo Switch. Pero pues este control ahora sí que sí nos incluye varias cosas. Ya sea, aquí lo podemos ver. La respuesta áptica son como que las vibraciones, por ejemplo, vas caminando por pasto y se siente el control como vibra, dándonos esa sensación de que estamos pasando por pasto. Los gatillos adaptativos, que son como que tienen resistencia a los gatillos. Y el micrófono. Esto la verdad a mí sí me gustó mucho, ya que cuando uno juega en línea con sus amigos, anteriormente pues, necesitábamos de audífonos o de alguna diadema, y a veces no todo a la mano la podemos tener. Entonces ya que ahorita el control tenga el micrófono, la verdad es un parísimo enorme. Y pues está muy cool, la verdad. Y pues de este lado tenemos lo mismo, el logo de PlayStation, la etiqueta con el costo y pues otra descripción de lo que nos trae la caja. Vamos a abrirla. Se bota esta parte y esta. Y este sellito pues, queda volando, por así decirse. Abrimos la cajita y trae otra caja. Bueno, este es como un protector nada más. Aquí es donde está verdaderamente el control. Podemos ver, ya no hay absolutamente nada. Vamos a dejar un ladito junto con esa cosa. Y pues esta ya es una caja
ahora sí que sin ningún diseño, lisa. Aquí es donde viene pues realmente el control. Vamos a abrirla. Esta no trae ningún segurito, está bien así, ¿ok? Y muy bien. Aquí tenemos en primera mano el control. Es el color negro. Está maravilloso, en serio. Y aquí en la caja pues tenemos lo que sería el manual de instrucciones. Creo que es la primera vez que sí leo el manual de instrucciones. Más que nada para ver cuándo nosotros sabemos que el control está cargado completamente. Ya que al principio me pasaba que con el control que incluía el PlayStation, el blanco, me pasaba de que, es decir, no leía el manual. Y me pasaba de que la batería no le duraba mucho como yo deseaba. Hasta pensé que tenía algún problema del control. Y ya buscando aquí en este manualcito, vi que el control hay que cargarlo completamente para que nos dé, obviamente, el uso que te tiene que dar de la batería, ¿no? Entonces, en un apartado aquí nos dice que nosotros nos vamos a dar cuenta que el control está completamente cargado al 100% cuando ya no prenda sus foquitos. Bueno, vamos a sacar el control para que me explique mejor. Está aquí protegido con este papelito de foamy. Entonces lo sacamos. Y aquí está el control. Como pueden ver, pues está nuevo, no lo he utilizado, está hermoso. Y lo que les decía, cuando nosotros cargamos el control DualSense, aquí prenden dos foquitos del color naranja o amarillos. Y son lo que nos indica que está cargando. Cuando esos foquitos se llegan a apagar, es que ya está completamente cargado el control. Y ahora sí nos va a durar lo que nos tiene que durar de batería. Es un pequeño tip por si ustedes sienten ahora sí que como me pasa a mí, que la batería no le duraba nada al control. Sí duran, la verdad sí dura. Pero a mí sí lo cargaba cada rato y eso sí me estaba fastidiando. Y bueno, aquí tenemos el control, es original. Está la verdad súper precioso. Vamos a prender. Ahí vemos cómo prende. No, la verdad está muy bonito. Me gusta mucho el contraste de todo lo negro con lo azul. La neta, lo azul resalta muy cañón. He visto que unos controles clones trae, por ejemplo, aquí este es el botoncito para compartir. Y este es el botoncito para opciones. Un clon aquí te va a decir con letras, opciones. Y un original siempre te va a marcar estos tres lineecitas. Lo mismo aquí. Aquí el clon dice share, que es para compartir. Y aquí también, las mismas tres líneas. Ahora sí que queremos, por ejemplo, prender la consola. Vemos que tarda mucho en parpadear. Entonces, pues eso es normal, ¿ok? Ahorita yo tengo la consola desconectada porque si no ya se hubiera encendido con lo del control. Pero vemos, se tarda aproximadamente unos 60 segundos, 50 segundos. Y pues aquí tenemos lo que sería el botón del micrófono. Cuando el micrófono está desactivado, prende este foquito de color amarillo. Ok. Y pues bueno, este es el control. Aquí tenemos la cruceta, el botón de compartir. Aquí tenemos el L1, el R1. Esta es la entrada para el control, tipo C. Y bueno, aquí cabe resaltar que no nos incluye ningún cable cargador, para que lo consideren, ¿ok? Nada más viene el puro control con su manual de instrucciones. Y ya, es todo lo que nos incluye. En la parte de atrás pues traemos las especificaciones. Me parece que aquí sale lo que es el micrófono. Este es un botoncito para resetear el control en dado caso que las configuraciones que hayamos hecho no nos gusta del todo. Y de este lado, déjenme hacer un pequeño zoom a ver si se nota, a ver si se puede ver. Vamos a hacer un pequeño zoom para ver si se puede alcanzar a apreciar. Ahí lo vemos. Como podemos ver, están los botoncitos de círculo, X, cuadrado y triángulo. En los rebordes, que son para como que no se resbale nuestra mano, la agarradera. Ahí lo podemos hacer el zoom. Espero y se pueda apreciar, yo la verdad sí lo estoy viendo. Y es un detallito como que a veces pues es insignificante para otros. Y a veces para muchos de nosotros pues vale mucho la pena, ¿no? Listo. A ver, vamos a hacer un pequeño zoom nuevamente. No, ya como que se perdió. Sí, ahí se ve más o menos. Entonces, todos esos botoncitos están marcados en los dos sujetadores del control. Les digo, es un detalle pues, muy, muy chido, la verdad. Y pues nada, aquí tenemos las dos palanquillas. Tenemos el botón de X, círculo, triángulo y cuadrado. Los botones de
R1 y R2, ¿ok? Pues este es el control del PlayStation, así es uno original. Pueden verlo bien. Vamos a prender nuevamente la lucecita. Y la verdad, pues la calidad se siente. Es un control pesado, se siente muy macizo, la verdad. A diferencia de los de PlayStation 4, pues sí pesa. Y este está dándole más o menos al peso a uno de Xbox y se siente pues, más macizo. Entonces, pues este es el control. Espero y les sirva este video. Es un video rápido, rapidísimo. Apóyenme por favor, suscríbanse, denle like. Ahorita tengo muchos videos pendientes por hacerles. Les quiero traer la comparativa de los controles desde el Play 1 al Play 2, al Play 3, al Play 4 y ahorita al Play 5. Ese video siento que va a estar muy bueno. También les pienso traer videos sobre los mejores protectores para estos controles, ya que pues, son controles caros. Y la otra vez encontré unos accesorios en internet muy buenos. Entonces ya no estoy esperando a que me lleguen para podérselos compartir. Entonces pues este es el video. Aquí tenemos la cajita. Nuevamente pues, véanla bien para que no me los chamaquen. Y pues alguna duda que tengan déjenmelo en la bandeja de los comentarios. Denle like y suscríbanse a este humilde canal que poco a poco vamos creciendo. Muchas gracias por ver el video. Nos vemos. Bye.